Dan sydd y lliw prynaw ma, siarad i Dan. Iawn, diolch. A beth sydd ar y fwydlen heddi? Wel, paratoi bach o pysgod. Ni paratoi sibrin. Pysgod sy'n gygnio go gloi, tebyg iawn i bas, ond lot mwy rad. A wedyn, jyst mi'n paratoi bach o llysiau, trwlu fe yn y ffwrn, anghofio amdano fe am 10 munud, bod yn barod. O, sy'n gret. Right. Ti'n deud rhad, ydy yna golygu bod y safon y pysgodi yn y waith, neu just Safon. llai poblogaidd? Gwmwys rhywun beth, mae lot mwy o fe yn y môr. Nhw'n ffermio'r pysgod ma, mwy na beth nhw'n ffermio'r pysgod arall. So mae lot mwy rad, ond pysgod da iawn i chi hefyd. Greta, merfog, i ni dysgu geiriau newydd fan hyn o hyd. So, dechrau gyda bach o wynwnsyn, jyst mynd slisio'n tena. A mae di Gwener yn draddodiadol lot o bobl yn cael pysgodyn bach ar nos Wener, yn ydw? Ond o siop, di Yn o frio, siop, falle, ddim y steil i ni mynd i gael nawr, yw e? Ie, llai gweith fod iachus, ond yr un mor flasus, yn siŵr. Bach o wynwns, bach o halen, a dy fe losgi. So bach o olew yn y ffrimpa mynd am barod. Bach o garlleg, jyst mynd i torri fe. Felly, olewydd hwnna ti'n ti? Olew olewydd, ie. Ti'n un am ddefnyddio'r cneuan goco? So mae hwnna'n fod yn broblogaidd i. Mae'n coconut yn hwnna'n falch wedi cael hwnna allan. Da iawn. Mae'n iachus iawn. Fi wedi defnyddio coginio, mae'n gweithio'r un peth a beth chi'n defnyddio olew arferol. So, ond lot mwy drud i defnyddio yma. Ti'n defnyddio fe? Weithiau, mae gen i fadra, ond mae'n gostus. Ond lot o'n melus, di weld o. Felly mae'n dibynnu, dwi'n tybio beth ti'n gorfod goginio efo fo. Beth chi'n mynd i goginio, yng Nghymws. Gallwch chi ddefnyddio yn arferol, chi mae'n dim lot, ond rhywbeth personol yw e, a iachus. A iachus, ie. Trio ti y bocs iachus, ie. Mae'r chef proffesiynol yn gweithio sim otowynia. Na. Diolch Dan. Pupur werdd fan hyn, gallwch chi ddod i unrhyw lliw chi moyn mewn. Gwyrdd, coch, melyn, trwlau bach o coch hefyd, y bach o lliw. Torri yn y hanner, hadau mas. A dych torrwch e. Pidwch e fod yn ofnus fel ych chi'n mynd i torri fe. Mae rhaid mynd i coginio'n feddal yn y ffwrn hefyd. Drosto rhain. Tomatos cyfan, cherry tomatos. Ni gallwch chi defnyddio tomatos fawr a torri nhw'n mynd i ciwbio fach. Lan i chi, mae'r crôn rhain yn lot mwy tynau beth y tomatos arferol. So gallwch chi defnyddio rhain. Cwpan gyn. So tylwch nhw'n mynd yn gyfan. A rhwydd hefyd, mas o'r bocs. Golchad bach iddo mewn nhw. Mewn nhw. Tro bach, oedd i ffynnu ar y gres, mae'n byrstio beth bynnag ddyn ac agor. Beth sy'n digwydd. Bach o gwyn. Hwn mynd i ati creu bach o stem. Os na ydych chi'n moyn defnyddio... Os na ydych chi'n moyn dod i gwyn ynddo fe, chi'n defnyddio bach o dŵr. A wedyn bach o fiwrau tomato, just un llwyed fach, a chi creu bach mwy o saws mas o'r gwyn na. So at ein pysgod ni, jyst a fi fan hyn nawr yw fillet. Gallwch chi prynu pysgod cyfan ac o ginio ffordd ni, neu gallwch chi ginio ffordd ma. Esgyd ni gyd bant, mae esgyd mynd lawr y cenol fan hyn. Ffordd i torri nhw mas yw neu gyda tweezers fach a codi nhw, neu gallwch chi just torri nhw mas, syth lawr, a codi nhw mas. Mor oedd. Ond fi siŵr bydde hwnna'n rhywbeth, bydde ti'n prynu dy bysgodyn, bydde nhw'n lle wneud na i ti. Yn gwmpas, gallwch chi wneud ni. Tatws felys, wedyn jyst wedi rostio yn y ffwrn gyda bach o olew, jyst mynd i ciwbio fach, na gyd sy'n yna fe, a wedi coginio am tua 10 munud, a mynd drosto'r top gyda'r llysiau. Nawr, jyst ysgwyd am bwyty bod wedi gymysgu. Lan yn pysgod ni. Yn un ffordd, bach o ffoil. A ti'n be, mae hwnna mor sydyn a mor hawdd a iachus eto. Ydy, mae pysgodyn gwyn yn rhywbeth byddwn ni'n prynu, ond yn bell waith dwi'n teimlo... Gallu fod yn ddiflas... Ie, a mae'r ffaith bod ti wedi gwneud, fi'n defnyddio tatws melys, fi'n defnyddio pupur a pethau, ond mae'r popeth ti wedi gwneud, maen nhw gyda ni, just i roi nhw dy gilydd, syniadau yna, ynddo fe? Na, beth chi'n mwyn wneud, defnyddio pethau gyda blasau cryf i fynd gyda'r stwff sy'n ddim lot o blas yna fe. So, sy'n mynd i sticio chydig at y crôn. Ti'n rhaid stemio ma'r pysgodi felly? Ie, mae'n iach iawn, sdim olew ar y pysgod o gwbl. So, yn bowlen ni, llwyen hyn. Ceri bod y ddoi yn ni fan hyn, waw, bydden ni'n bita hwnna. Mae'n teimlo'n eu o gwahanol, so mae'n ei hwn adre'n hyn. Ie, a fi. Digon roed. Cofiwch, mae'r reseitio ni gyd ar y wefan, mae'r reseitio wedi bod ar y sgrin, ond yn aml, os chi'n gweld rhywbeth gyda ni ar prawn da a chi'n ffansio trial ag etre, wel, cerwch draw i'n gwefan ni, achos maen nhw gyd fyna. O dan enw'r cogyddion, os chi'n cofio pa gogydd oedd yn coginio'r pryd y fwyd, wel, mae'r reseitio o dan yr enw. Felly, dan heddi wrth gwrs, a fydde hwn yn dylan ar y wefan yn wythnos nesa. Just i orffen hwnna, bach o persli ffres wedyn. Beth wedi rhwygo. Pidwch a bod yn rhy garcus dy fe. Dolwch ymlaen, persli ffres. Mor rhwydd. A ti'n llythenol, di paratoi hwnna gyd mewn... Sa'n 5 munud. Mewn 5 munud, ia, a heblaw yr amser i goginio yn amlwg y bwyd yn y popdi. Ond 5 munud i baratoi am ar y blat wedyn. Pryd fach gloi. A gewn ni blasu os gwelwch yn dda. Ia, ti'n o draw.
Hwn yw'r test, dy fe. Os mae'n y blasu neis, newn ni goginio fe getre, dewn ni. Wel, dwi'n deud am bob pryd ac dwi'n rhaid i o gyda adre i neud o wedyn. Plesio? Plesio fawr. Tatws newydd dwi'n modd efo. Ffasiynol. O. Gadewch y crôn ar y tatws hefyd. Pidwch y tynnu'r crôn bad. Nhw'n ysmyn dala popeth at ei gilydd. Chi'n gweld y crôn jyst wedi rostio. Gadewch arno. A'r un peth o bysgoti ni wedi gadael y croen. O, bendigedig, Dan. Dan, diolch o ti.